Allah'ım. Kızım. Hayvan iyi misiniz? Çabuk peşlerinden git. Çabuk. Emreder sana. Kızım. Halime. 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 Oh. Kızım. Halime. Oh. Siz nasıl bir yılanmışsınız ki? Gelip koynumuza yuvalanmışsınız. Onca masum insanın canına nasıl kıydınız siz? Ha? Hepsi Ertuğrul'un tuzağı Tuğtekin. Hakikati gör artık. Yoksa vakit çok geç olacak. Hem anama, hem babamı nasıl kıydınız bu insanlara? Nasıl bir vicdansızlıktır bu? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Konuşsana Allah'ın belası, konuş! Onlar babanın katilleri. Babanın katilleri onlardır Tuğtekin. Onlara inanma. Emir Saadettin'in öfkesi obamızı yerle bir eder. Topla kendini. Bunların hepsinin bedelini ödeyeceksin. Beni Emir Saadettin'e götür. Hakikati o zaman öğreneceksin. Halime. Halime yalvarırım. Aç gözlerimi yalvarırım aç. Ana Halime. Kızım. Gökçe. Hemen obaya git yardım çağır. Halime'yi obaya götürmemiz lazım. Hemen koş kızım. Çabuk. Tamam. Kızım. Kızım. Allah'ım onu bize bağışla. Allah'ım yardım et. Kızım. Ben zerrece korkum yok. Tek korkum obamızın felakete uğraması. Tuğtekin Bey, zalime zalimlikle mukabele etmekle kimse abad olmaz. Artık durasın. Bırak hak ettiği ölümü, kendi obasında, utanç içinde ahalisinin önünde olsun. Bitti gayrı Tuğtekin Bey. Bitti. Hepsi belalarını bulacak. Gel hele. Gel. Topla kendini gel.